Iyabe tala naman pu ding makatuki. Para pu king kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Ferdinand and Mirna Lising, Joe and Rose Tolentino and family, Belina Katikbak and family, for the special intentions of Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Luis Rivera family, Rosel Montemayor, Maylin Pajo, for the healing of Angel Fajardo at Elmi Ronquillo. At para pu karing kaladua da ri Domingo Senior, Lizelle, Domingo Junior, Elvira, Monsignor Aquilino, at kareng eganaganang kaladua king purgatorio. Mayap a bengi kekayu ngan pu. So, pakamam. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, kaniting ing Ginu tamu, limipat ya king bie ibat king kamatayan. Iti ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu. Parangalan tamu ing kapigaganakan king kayang kamatayan at pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamakiramdam king keyang amanu at pamagmasusi karing keyang misteryo. Kanita mikakapanaligan tamung mirakayanan king kayang tagumpe babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilan man. Kulang yang papel. Ayun, o. Manalangin tamu. O Ibpa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagmadalan mu iting bayung api, at palablaban mu kami king bayung kapanyanayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan, kapamilatan na niting kapagmasusyan king Paskua, at dalan mu kami misan a aldo king kapiestan ning alang anggang sala. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. I Kristo napun, at king kasalukuyan, ing kamumulan at ing kapupusan. Ing Alpha at ing Omega. Kaya ngan ing sablang panaun at ing alang angga. Keya miyabing ligaya at upaya. King balang panaun at manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan ding kayang banal at maligayang sugat. Ing Ginu tang Jesucristo, antabayanan na kata sana. At panatilian ingatan. Amen. Amen. pa dun. Talakad tamu pu. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios. I Kristo yang sulu ning yatu. I Kristo yang sulu ning yatu. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyu pa ne ing trompeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Cristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasan. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ding masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad kambe ku ngeni kaniting banal a sala, pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat nang talasuyu ing grasyang mikanta king kayang kapurian king Paskua. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Cristo, king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayat king alang angga tang Ibpa, para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua, inyang i Cristo ing tune Kordero pete ren, at king keyang daya, mipabanal la ring pibale-bale ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king pangalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, Anung kapilan iligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo, king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan. Babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pidlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gunan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan ing kasalanan, susubli nang ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Beng ing tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kebang kabengian, tanggapan me ngening benging daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusinang daun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan king asdag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Amen. Pakamalung ku kaluguran kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Ngeni matingid ta sang makiramdam king amanu ning Dios. Gaganakan nung makananu neng linigtas ing tau kekaban ning kekatang kaselesayan. At king makatakdang aldo, tinubud ne ing sarili nang Anak, ban maging talapanatbus tamu. Kekaban niting pamagmasusi king Paskua, idala ne sa ning Dios king kaganapan ing magligtas nang obra a pigmulan na kekatamu. Patdan ta na la pu ding kandila at lukluk tamu pu't makiramdam para king mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu. Tatakpan na ing dalumdum ing kalalaman, kabang tutup ya ing tutung masikan a yangin babo ning danuman. Ngana ning Dios, Mika ating sala, at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman, inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawanyan ing danuman. At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugar, ban palto na ing malanging gabun. At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman a ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu a ating butul kilub. At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman a ating bini, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala king banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun, ampon karing aldo at banua. At magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua. At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Binendisyunan na la ning Dios at ngana karela, magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita, ngana ning Dios, paburen yang palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at maliap, mangaragul at mangalati. At ita ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo ring baka, At miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing eganaganang animal, at karing eganaganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na, king wangis ning Dios lelangan ne, lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan na la ning Dios at ngana, magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup, at karing eganaganang bage melalang a gagapang king yatu. Ngana pa ning Dios, lawan yu, babie ku la kekayu ring eganaganang tanaman a ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing eganaganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu. At ita ing milyari. Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kanam a aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo, king sablang bage depat na. Amanu ning Ginu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing ustisya at ing katapatan, kakatmuan ne ing yatu king lugud na. King amanu na banua melalang ya, aldo, bulan, batuin at aliwa pa, ing danum ning dagat, at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugar. Maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na, maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya, sablang taung lelangan na, lalawan na. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan, maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, lelangan mu king makapagmulalang legwan at kayusan ing sablang bage. Saupan mu ke ngening makatalus nung nu anti maigit makapagmulala ing bayung lelangan a king pangaganap ning panaun inatbus mi ing kekang balayan. Kapamilatan ning sakripisyu ning kekeng Paskua, Jesucristo, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup, sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo na ning gabun a malangi libutad ning dagat. Pasiasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman para tagal kekayu. At kaybat, mirangal ku king kapilan kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya namang lugal ing asias a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto. Dapot minie ne mang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikuang migkapilitan itang kabukas. Inatyat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e papatugut titsup iting angin, at mika malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum, at mekadalakit la ring Israelita libutad ning dagat king gabun a malangi, at makipader a danum king misusumangid na. Tinaga la karela ring tau Ehipto angga king dagat a kayabe ding sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ing Ginu ibat king asias a api at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto. At e ra na balu ing panyaptan da. Pepaburen na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera. Inyang migkakasakit lang sinulung, ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu ya ing Ginu, at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti." Ngana ning Ginu kang Moises, "Iatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti." Inya inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum. Dapot, tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto, at tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pangpang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu, a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita iting kanta para king Ginu. Ngara, pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe, ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Amanu ning Ginu. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe, ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku, ya ing kakung Dios, at kaku yang purian. Iya ing Dios ding makatua ku, king degula na pagkanta keng kapurian. Mengari yang gerero ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto, at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumud la, inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat da ring timbu. Tikpan na la ning maragul a alun ding dagat, anting batung limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mu wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Tiki mung linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan, king bukud templung telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing magari king kapilan pa man. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu king malambat nang panaun a milabas, misan iligtas me ing metung mung bansa king pangalipan. Dapot ngeni yaluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla kapamilatan ning binyag. Ding sablang balayan ning yatu, maging tune no sanang anak Abraham, at patutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, O Israel, karing kautusan ning bie. Pakiramdaman mu la bang mabiasa ka. Israel, bakit atyu ka king bansa ding kalaban mu? Bakit metua ka king aliwang bansa? Bakit meging marinat ka agpang king reliyun mu at mengaring mete? Bakit mibilang na kang mete? Uli na galang ning gilutan me ing sibul ning kabiasnan? Nung tinuntun ka mu king dalan ning Dios, marahil mabibie kang payapa kabang panaun. Panintunan mu ing kabiasnan, ing sikanan, ing beluan. Kanita mu abalu nung nukarin panintunan ing makabang bie, ing sala a matnube keka, at ing kapayapan. Atin na waring menakit king tuknangan ning kabiasnan o mekalub king pisisinupan na? Bukud mu ing Dios ing makibalu king kabiasnan. Atataruk na naman iti king kapamilatan ning pamamalastas. Ya ing nilalang king yatu at mibili karing miyayaliwang animal. Gagalgal ya at mamintu ing sala neng ausan ne. Lunto ya at sunlag ing sala potang utusan ne. Inaus na la naman ding batuin, at agad-agad lang mekibat at migpwestu karing lugal da, bang paligayan de king kapamilatan ding aslag da itang linalang karela. Ya at alang aliwa, nune ing kekatamung Dios, ala yang kalupa. Ikit ne ing dalan papunta king kabiasnan, at tiru ne iti kang Israel a pakamalan na. Linto ne manibat na kanita ing kabiasnan, at menuknangan yang kayabe da ring tau. Ing kabiasnan ya ing libru ning Dios, tungkul karing kautusan, ing kautusan a manatili king kapilan pa man. E ya mate ing ninumang tutupad kaniti, dapot mate ya ing ninumang gumulut kaniti. O memalen ning Israel, magbalik kayu king kabiasnan at tuparan ye. Lumakad kayu king aslag a babie na. E yu sana babie karing aliwa ing dangalan yu at karapatan. Memalen ning Israel, mapalad tamu, uling balu tamu itang makaibie tula king Dios. Amanu ning Ginu. Ginu, kekami la atupan ding amanu ning kaligtasan. Ganap ya ing kautusan ning Ginu, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan lang tuntunan na ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tupad, tula ing kamtan da. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu. Sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan at makaturilan la ngan. Mal lang maygit king gintu, maygit lang pagnasan king purung gintu. Mas mayumul la kesa king inuyat, maygit la kanyaman king pulut-pulutan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, palabungan mi ing kekang Iglesia, kapamilatan ning alang patanat mung pamanyaus king kaligtasan karing sablang tau. Tingiran mo ring kekaming panalangin, at parati mu lang ingatan ding pepagbanalan mu king danum ning binyag. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, luluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Ginung Dios, pepasalan mi iting kabengian king ningning ning sinubling mebie Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia. Ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban aibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu, king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan na ning maligaya nang Ibpa, makanyan tamu mu namang mibiebie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu, king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya niting katawan a makasalanan, at ban tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ing kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inyang mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun, at ngeni mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, bilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot, mabie para king Dios, king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Amanu ning Ginu. Talakad tamu pu. Aleluya, aleluya, aleluya. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku ban ipasyag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Kalabas na ning aldo ning Sabat, sinali lang pabanglu di Maria Magdalena, Mariang ima nang Santiago, at Salome, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ning batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang milub na la king kutkutan, ikit da ing metung a kayanakan a lalaking makalukluk king bandang wanan, at makaimalan yang maputi. Mitakutan la. "E kayu tatakut," ngana ning lalaki. "Panintunan i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. O yan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu, at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Linwal la at memula ing meko king kutkutan, uling gagalgal la king takut. Dapot kaninuman ala lang sinabi, uli na ning pangatakutan da. Ing mayap a balita ning Ginu. Happy Easter kekayu pu. Mabie Jesus, aleluya! At meyari-yari pu ing malanging dekorasyun. Ibat pepatsura taya pa lalu, pemalut tala reng anggang larawan, ne? Pati ing altar, makasalikut, ne? Deni pu, pamanagkat la kekatamu talagang namnaman tamu pung pilasan ing beyatnan potang makakawani ta king Apung Ginu, ne? Itang malanging dutung, o yan ing alang kasigla-sigla, patse ing bie tamu disconnected ya king Apung Ginu. Ne? Nya, salamat ngeni, okay na, o. Tsaka masala ne pasibayu. Mas manyaman pu ing makanyan, ne? Tsaka nandin pu, ikit ya naman, madalumdum, buri tang madalumdum a kanta. Ing kasalanan, mengaring dalumdum, babalut kekatamu, anting tau. Inya, ini pung bengi ngeni, yang inabangan tamu, at yang pigsadyan tamu kilub da reng 40 days of Lent, ing Kuaresma. Bang sariwan pasibayu, pota milako ne lasa, iting pekalaman ning kekatang kasalpantayanan. At iti nya pin pu, i Kristo tutu mete at milibing, dapot sinubli yang mebie. Ne, ing pekalaman ning kekatang kasalpantayanan. Ne. Ing ausan mu pu king bengi ngeni, Easter Vigil. Ne. Bihilya ya. At patse daramdaman taya ing amanung bihilya, buri sabian, pamaglame ya. Lawen yu ne pu ing kasiping yu, pota e maglame, pota matudtud ne. Sapingan yu ne. Kasi ing pamaglame dapat makagising. Pamagtanud, bihilya yan. Pamagbante. Nya pota pung maglame ta king mete, e ro buri reng matudtud, pota kanu maglakad yang mete. Nya kailangan makagising ka, nya pin pu atin tang pampagising patse maglame, ating kape, deng aliwa magtungits la, deng aliwa alang patugut, abutul pakwan, aliwang paralan. So ini pu pamaglame ya. At ini pung lame ngeni, migit ya pa kareng sablang pamaglame. Ne? Nanu mang klaseng lame. They call this Easter Vigil as the mother of all vigils. Ing indu ning sablang pamaglame. Ne? Ing punut dulu ning sablang pamagbante, pamagtanud, ing bengi ngeni. Ne? At mimigit ya pa ini ketang pamaglame kung memasang pasyon. Ne? Kakabukas ko mu, ne? Ne? Mengalako-lako la pa boses deng aliwa keng pamaglame da keng pasyon, mamasang pasyon. Samantalang detang aliwa, kayabe na ku, mekipangan kami mung lelut. E ke man meglame. Ne, mekipangugtu ku mu, e ke man megbante. Ne. Pero ating aliwa, lemayan ding pasyon. Ne. Kaybat napun pu, the other day, Huwebes Santo, mas lame ya ita, mas matindi yang lame. Mekipaglame tamu keng Apung Ginu, demayan taya ketang taulinang oras, nyang dekapde, nya atin tamu pu ketang pamaglipat keng Santisimo, at kaybat bisita iglesia. Lame ya naman pu yan. Pwede mung lamayan, maglipat-lipat kang pisamban. Kaybat matindi pa keni, makanyan ko pepausu. Kaybat na ning pamaglame keni, o tiglung yang tambing ing Via Crucis. Ganing aldo, pilan kami, maglame kami, pangadyan ming ing banal a estasyun ning Apung Ginu. Samantalang ikayu e ko meglame, matudtud kayu. Peburen yu kami. Agrabyadu kami. Lame ya pu ita. Pero bali pu, ala lang pinukpuk detang lameng areta. Ala lang kabaldugan detang lameng areta. Diyan meglame ka pa keng pasyon, meglame ka pa napun. Nung e ka makipaglame keng bengi ngeni, uling ining punut dulu ding sablang lamayan. Anya pin i, ngeni ya usu i Herman Moreno. Anyang mabie i Herman Moreno, anyang programa, Walang Tulugan. O, ini talaga ing walang tulugan. Ing pamaglame tamu, walang tulugan. Uling buri tayang abangan ining tagumpe na ing Apung Ginu, ing pangasubli nang mebie, ne? Agyang meglame ka ketang magkasakit ya, agyang meglame ka ketang kamatayan na, ngana pin, nung e ne man sinubling mebie, ala itang lame nga ita. Ne, nung menatili yang magkasakit, makanta ya mu, alang kwenta ngan ita. Anya ing babie kabaldugan ketang dela na nang kasakitan at kamatayan. Ya pin ing abangan ta ngeni, ing pangasubli nang mebie. Amen? Inya mabie i Jesus, aleluya! O, yan ing kaya tamu. Ne? Ing kekatamung pagsayan. Ne? At nanu mu ing gewa na ning Apung Ginu? Mibait yan ting metung kekatamu. Demaya na katamu pekebayan keti king yatu. Para nanu? Para ibalik ne itang dating itamu. Itang orihinal a itamu. A mewala uli ning kasalanan. A mewala uling ing kamatayan a bunga na ning pangaputut tamu ugnayan king Dios, uli ning kekatang kasalanan. Anya pu ing first reading tamu, babalik na katamu ketang orihinal a itamu. Ketang dating itamu. Nanu ya ita? We were created in the likeness of God. Lelangan na katamu agpang king lupa at wangis na. Kareng egana-ganang lelangan na, itamu mung binukud nang buri na maging kalupa na. Aliwa reng bulan, aliwa ing bulan, o solar system. Agyang deng aliwa kekayu, itsura kong bulan keng lupa yung malapad, ne. Aliwa reng animalis, ampong tanaman. Agyang deng aliwa, sabian da buwaya la. O kaya ugali lang asu. O kaya, nyang seminarista ku, limpayatut ku, itsura ku kanung posti. Ngana. Anya mangilag ku pu kareng asu, e, pota imian da ku. Kasi reng asu, imian do reng posti. Pero aliwa rin deng lelangan ning Dios, a nasa nang maging kawangis na. Itamu mung bukud ing lelangan nang kalupa na. Lawen yu ne pu ing kasiping yu, nung kalupa ne ning Dios. Potang muli kayu, magsalamin kayu, kawangis na ko pu, Ginu, nga mu. Kawangis na kata kanu. Ne. Ne. Ing buri nang sabian, nya pin ngana, ngeni keni, nya lelangan ne ing lalaki at babai, ing instructions karela, magparakarakal kayu. Ing interpretasyon ta naman mu, magpakarakal la, manganak nong manganak, ne. Anya ikayu, babawal yu kami keng pari, uling mikakasala kami, e mi gagawan ing instructions ning Apung Ginu, ning Dios. E ke magpakarakal, mamawas kami, ne. Ne, nya deng aliwa pu sekta, potang interpret de ita, ikayu pari, makasalanan kayu. E ko tutupad keng instructions ning Dios a miglalang. Sinabi na, magpakarakal kayu, ikayu. E ko bisang magpakarakal, e ko makiasawa, ngana na. Pero aku pu mas buri ke itang magpakarakal kayu, no, bisan ikalat me itang mayap a ita a lupa na ning Dios. Ing instructions na, pakarakalan yu ing kayapan, a iya ing wangis na ning Dios keti king yatu. Lalaki at babai. Anya, ita pung wangis na ning Dios, para nung surian me, kasi ing Dios mayap ya, ing Dios malugud ya, ing Dios maganaka ya, ing Dios makatuliran ya. Anya nung lelangan na katamung kawangis na at kalupa na, o yan itamu. Dinake ne kekatamu, kareng eganagang lelangan na, iting kayapan na, itang pamaging makatuliran na, itang pamaging malugud na. Ne. Agyang mantung ko pung animalis, ninu mu kareng animalis a ren, deng biasang lulugud? Ninu kareng animalis, deng mimisip king mayap at matulid? Instinct la mu. Pero itamu atin tang kaisipan, atin tang kabiasnan. Itamu mu kabud, ing gewa ning Dios, kalupa na. Alang aliwa. Kasuelu tamu. Ne, itamu mu. Ne. Pero ngana pin pu, iting wangis ning Dios a ini, iting orihinal nang lupa kekatamu, mesira ya pauli ning kasalanan. Mesira ya uling king kekatang kesiasan buntuk. Deng minuna tang pengari nga tamu, linabag la king kautusan ning Dios. At para kekatamu, anggang ngeni ita, Amamana tamu itang minuna dang pamagtampalasan. Ne. Ne. Masakit pung ibalik ing orihinal. Keni pu king Mexico, adwa ko tori, disnang kitang bayung tori, ampong lumang tori. O, ba't ginawa kong bayung tori? O, tayo nya mu binyae itang lumang tori. Ining belfry, ginawa kong duplicate na. Medyo mamawig ya mu. Pero obat e penatilian itang orihinal. Itang dati. Bakit? Kasi masakit yang ibalik ing orihinal. Kailangan meng pantunan detang materialis na. Nanung ginamit dang materialis ken, pota ala na ngeni ing panaun a iti. Ing gagamitan ta ngeni, bakal ampong hollow blocks, ampo pang sementu, balas. A potang minuna nyang megawa yan, e makanyan ing material a ginamit da. Ustu ko? Engineer, ustu ko? O, dang e ku engineer. O, engineer na ku man. Pero makanyan ya pu yan. Nya pin pu ating mangasiwa karin, e, reng cultural heritage. Pantunan de itang, that is most, very similar. Nung ali man tang original a gamit ken, para ibalik ing original. Oneng nung e mu ne abalik, o ita, duplicate nya mu. Medyo mamawig nya mu. Pero nung agawa tamu ping original ya, e, mas masanting, ne? Mas masanting ya. Ne? Heritage yan talaga. Cultural heritage. Oneng masakit. Makanyan pu kekatamu, nung ing original tamung lupa at wangis, agpang ketang isip na ning miglalang kekatamu, mesira ya, mewala ya. Ngana pin pu keng barok, metsura ya ing Israel. Itamu, metsura tamu, e ta na lulupa at wawangis king Apung Ginung miglalang kekatamu. Amira ke king lupa at wangis na, uli ning kasalanan tamu. Makananu meng ibalik ing original? Makananu meng ibalik ing dati? Kailangan original ya naman itang gawa. At keni pin pu, ing Ginu tang Jesucristo mu kabud ing pwedeng makapagbalik ketang original tamung wangis at lupa ning Dios. Bakit? Sasabian na pung Saint Paul, "Because Jesus is the only perfect image of the invisible God." Ya mung perfectong larawan ning e tamu akakit a Dios. Kailangan maging tau yang kalupa tamu. Bang itang e tamu akakit a Dios, akit taya kareng sarili tang mata. Agpang kening laman at dayang atyu kekatamu king Ginu tang Jesucristo through the mystery of incarnation. Ing Dios, kailangan niyang mikatawan tau, bang pasibayu ayusan itang mesirang orihinal tamung itsura. Ing Ginu tang Jesucristo, pwedeng sabian tamu, He's the perfect image of God. Ing tune kalarawan at wangis ning Dios. Ing gewa na pu ning Ginu tang Jesucristo, o yan, tiru na katamu nung makananung mibie-bie kalupa na ning Dios. At mibie-bie ya nung makananu ing Dios. Ne, mibie-bie ya agpang ketang ugali at pamibie-bie na ning Dios. Inya, ita pung milyari keni mengalabasan, para kekatamu, pepakit nang ustu ning Ginu tang Jesucristo nung nanu ing Dios. Angga king kamatayan, meging mayap at malugud ya. Ne? Angga king kamatayan, e na pignasan ing nanumang marok, karetang manasakit o mamarusa kaya. Ne? Paborito ke pung palagi sasabian na, "Ibpa, patawaran mu la, e ra balu ing karelang daraptan." Makanyan ya tiktak kayap ing Dios. Agyang panasakitan ta ne kareng mangatsura tang amanu. Agyang lalapastanganan ta ne kareng nanumang marok tang daraptan. Ing kapatawaran na manatili, i-offer ne. At ini pin, meyakit masalese king Ginu tang Jesucristo. Ne. Inya, nung makananung mibalik ing original tamung itsura, iti kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. Ne. Nya kaya tamu makiramdam, iyang tutukyan tamu. Uling kaya ganap tayang aintindian at akit masalese nung nanu ya ugali, pangimut, galo, pamangamanu ing Dios. Nya pin pu ing Ginu tang Jesucristo. At king pung gewa na ning Apung Ginu king krus, nyang mete ya, ing buri nang sabian, potang ganap tayang kawangis, kalupa ing Dios, king kayapan at katuliran, mate ta man, subli tamu namang mie. Itang perfect image of God will never die. He will continue to live. Kasi mibie-bie ya king kayapan, king katuliran, at lugud. O yan ing Ginu tang Jesucristo. Yan kekatamu ngening sukat pakiramdaman at tukyan kekaba ning bie tamu. Nya, kanaku pu ngeni, karin lalung mikakabaldugan ing pamagsikap tamu at pamagpursigi ing manatiling mayap, manatiling malugud. Agyang pasang panasakitan da katamu, agyang pasang palmuran da katamu, agyang pasang totorturan da katamu. Kasi ngeni mikakabaldugan, agyang mate tamu, nung angga king kaduduluan, mibie-bie ta king kayapan, katuliran, lugud, makirake tamu king pamanyubli nang mie ning Apung Ginu. Amen. At kekayu pasibayu pu, masaya at maligayang pangasubli nang mebie ning Ginu kekayu ngan. Aleluya, aleluya. At uling buri tayu pang ibalik ing orihinal tamung itsura, maging kawangis na ning Dios, nyang ini gampanan ta ne pu ing pamamendisyun kaniting danum. Bang ilarawan na king binyag, binalik ne ning Ginu ing orihinal tamung itsura, itang pamaging wangis ning Dios, dininis king kasalanan, bang dalan taya ing dignidad maging anak na ning Dios. Kapatad, aduan ta king Dios a Ginu tamu ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king kekatang binyag. Ibayu na kata sana at papanatilian na katamung tapat king Espiritu a tinggap ta ngan. Talakad ta ngan pu para kaniting panalangin ning pamagbendisyun kaniting danum. O Dios a Ginu mi, kaniting kabengian, ing kekang balayan maglame ya kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka kekami kabang gaganakan mi ing makapagmulala nang dapat ning kekaming pangalalang, at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pangayatbus. Bendisyunan mu iting danum, patubuan na ing bini, pakasngawan na kami, pakasngawan na kami linisan. Gewa mung talasuyu ming malugud mung ganaka, kapamilatan ning danum, linigtas mi ing kekang balayan, at pinawing kau ra king disyerto. Kapamilatan ning danum ding propeta, pepabalu reng metung a bayung kasunduan a gawan mu king tau. Kapamilatan ning danum a pepabanalan nang Kristo king ilug ning Jordan, binayu ming palpikasala ming anyu king pamandilung babie pasibayung pangabait. Busan mung iting danum, paganakan na ing kekaming pangabinyag. Busan mung mirakayanan kami king tula ring kekaming kapatad a mibinyag ngening Paskua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Sindian yu kandila. Sindian yu kandila, retang. Deng EMDC, detang kandila yu, kaybat sindian tala reng kareng tau, ne? Para king pamibayu king kekatang binyag. Sige po. Isadya yu ngan pu reng kandila, ne, sindian tala kanyan ngeni, kaniting Paschal candle, a simbulu nang Kristo, ne. Ayang memie sala kekatamu, yang mibalik king orihinal tang wangis, anting wangis at kalupa ning miglalang. Pakisindian yu pu reng kandila deng kasiping yu. Bakanta makasindi tang kandila. Uling kaniti, bayuan taya ing pangayanib tamu kang Kristo. Okay, so tas tala pu reng kekatang kandila. Bayuan taya ing pangaku tamu king Apung Ginu, anyang mebinyag tamu, ing manatili tamung yugne sarili tamu kaya. Bang manatili yang ing wangis at lupa na king balang metung kekatamu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil ke. Sasakwil yu naman sabla nang pamanamuyot. Opu, sasakwil ke. At sasakwil yu nang sabla nang marok a pamidapat-dapat. Opu, sasakwil ke. At kaluguran a kapatad kang Kristo, sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, ali na lang king banua ampo king yatu. Opu, sasalpantaya. Sasalpantaya kayu naman kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak a Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya. At sasalpantaya kayu king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mering mete, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katang metung a bayung pangabait kapamilatan ning danum at ning Espiritu Santo, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Sa dumurut ku pu ngeni, bang wisikan da kayu king bayung benditadung danum, kawisik pu kekayu, mangurus na kayu mu, ne, tanda ning pamibayu yu king pangaku yu king Apung Ginu kang Kristo, ing pangaku yu king pangabinyag. Patan ta na pu ring kandila. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sa ring kekatang kayadwanan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kekatamung ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mikakasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring meliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sa ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan. Kapamilatan ning saup mu, iti sanang misteryo Paskual ning kekaming pangakabus, idala na king kaganapan ing magligtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan sinintay ne ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie, alang kapurian keka, at ngaming kakanta. Hosana, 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 Hosana. Hosana, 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 Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na. Ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ipapagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralamit daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang beng mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Nya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan meng midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Santa Monica at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispong i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nung la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, ding sablang keka mematulad, memunna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanilulugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Itamu wangis-wangis king lupa ning Apung Ginu, masaya tang ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang kimbiran na kaniting banal nang hapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot yakyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kipnan mu kaming grasya karing kalam ding sakramento mu king Paskua. Katmuan mu kami naman sana king Espiritu ning kekang lugud, at pisan metungan mu ngan ding pusu mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ka pa pu saguli, lukluk ka pa saguli. At amanu mu pung kapasalamatan, siyempre pu, reng meg-serve ngeni, pasalamatan tala deng kekatang LECCOM, palakpakan tala pu reng LECCOM tamu. Deng kekatang pung EMDC, palakpakan tala reng EMDC. Deng pung kekatang usherettes, palakpakan tala, ushers. Siyempre, reng kekatang pung altar servers, sabi ni Brother Dentene. At siyempre pu, reng kekatamung choir. Thank you, ne? Thank you, thank you. At siyempre pu, salamat kareng sablang magsadya palagi kareng kekatamung gamit keni, ing kekatamu pung liturgy. Ya pung mabubugbug i Jonathan, kambe da pu reng SOCCOM, palakpakan tala pu. Siyempre pu, ing support palagi ning kekatang PPC, i Chimbel, Chuketa, ampo ing PFC, i Brother Chris, ampong Sister Ron keta. Kambe da pu reng kekatamung CPC, king mabilug a parokya, palakpakan tala ngan pu. At deta ngan pung mitutukan kareng istasyun, keni parokya, ampong karetang aliwang chapels, a memie ko pung donation. Deta pung donasyun a binie yu, pung mitutukan keng istasyun, ila pung ginamit tamung panggastus keng kabilugan Holy Week celebration tamu. Hopefully sana atin pasobra ne, para kareng aliwa ta pa pung panggastusan. So, kekayu ngan pung mitutukan karetang istasyun, karin la pu miras deng kekayung donation. Thank you very much. Palakpakan tala. At kekayu pa pung sinaup king one way or another, at ngeni mekisan metung kaniting celebration, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Palakpakan tala balang. So, kaybat na pu ning misa tamu ngeni, gampanan tayu pu ing salubung, ne? Ing salubung. At kaybat pu ikayu reta pung, atin ku pung adamusak metung. Kanya kayu ta medamusak. Kareta pung holy water yu keta, ne? Siyempre pu, nung kumua ko ketang mebendisyun ketang kareng kekatang drum, e yu pu inuman, ne? Kasi kingua mi mu keng lele-leleng danum. Pota rigo mikabulati ko atyan, kasalanan mi pu. Ne, ali pu ika ita. Pero ini pu, alis, keng kapaniwalan ya pu, nung ating danum a pebendisyun yung inuman yu, atyu ya keng faith yu, nung nanu pung kekayung kapagnasan. Pero ini pung danum ini talaga, magamit mu para keng pamabendisyun. Pangipaganaka ing kekatang binyag. Ing orihinal tamung itsura, melalang tamu king wangis at lupa ning miglalang kekatamu ngan. Yan pu ing kainan ning kekatamung holy water. Okay. At siyempre pu, reng schedule tamu bukas, aku na magkait, atyu ya rin keni, o. 6:30 a.m., first mass, 8 o'clock. Kaybat pu, 9:30 a.m., children's mass. Isimba yu pu reng anak yu kasi kaybat na pu ning misang 9:30, atin pung papialung, ditak a papialung bilang pampasaya, ne? At bang dang e kalingwan deng anak, ne? 9:30 a.m., ne? Ini pu, panimunan de pu reng kekatang maganakang at malugud at dedicated a katekista, ne? At hopefully pu, during the coming days, mika children's liturgy tana pu, Sundays, children's liturgy in the coming days, ne? Ating last mass tamu pu, 5:30 p.m. bukas. Okay? At nung balu ya pu i Brother Don, candidate ne pu for diaconate, ne? So, king pung Australia, Sa yan, e. Atin pung permanent deacon at married deacon. Ne. So, i Brother Don pu, kapilan ing ordinasyon? Kapilan ing ordinasyon? O, so, hopefully pu, by next year, metung ya pung maging permanent married deacon. Diakono. Sa palakpakan tayo. Thank you. Thank you, Don, king assistant. Okay, so talakad tana pu ngeni para king tauling bendisyon. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, ban lugud at sumuyu king Dios. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Ulitan taya pu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter kekayu ngan pu. Abangan taya pu ing Salubung keta lual. Good evening pu. Atin ke pung ikit na tingga na silver. So, nung atin pung mawawalang tingga kekayu, pwede ya pung i-claim kekami. Dakal pung salamat. Amen.